Kardom Karbiang long, welcome back to my channel. Pininang litum la so video long lang polong inji lake non kevang GL Duty sini production hin pen kapak lang ponji video album men lake ne kamunti. Totang te la so video pa thakle pini full detail che thanam iksina. So video long ceparjan ponji abang pia bang phu tuma men laki Karbiang long penong nam jithang klong la pen Karbi video album long ceparjan thegnai alang li thari Prince Rong Hang la pen Sami Kironing DP atobensi ceparjan poniko Jupin khat kami no ni phan o kang hon jok chi duan ni paking pon non kang hon li dam di duan alam thi pa pin non ki jok chi duan adim ki pen macar damri ne pen kaprega pan matari Asoluna long kilun pon alun se pia alun se po men lake Karbiang long penong nam jithang klong alun se po biolek the la pen lun se pi juti terang pi atobensi lun pon lo la pen soluna phana ti otma te ke tok bang phu men lake biolek the la so video phan mohor kene la pen video editing abang phu men lake Baskor Joti dole la pen la so video phan direction ni pi dona bang phu men jitul timu la so video lo makeup artist amen lake Ambika Teron pi la pen producer amen lake Lucas Pangcho nang litum la so video Prabjin pen LJT sini production YouTube channel lo lang poni long dapo itum jong sila so video lang mesen blote video phan la de sipira la pen serik tha la pen puthot next video long le chetong ithuna Kardom